una avionetilla que estoy tratando de hacer y la estamos haciendo elevarse a través de un ventilador. Hemos colocado un micrófono para que se oiga el efecto de una avioneta y rápidamente vamos a elevarlo a través de la brisa de un ventilador. Hemos colocado ahí la velocidad 1, la velocidad número 2 y la velocidad número 3. Ahí se levanta. Y presentando este bonito avión. Y bueno, los amigos ahí, ¿verdad? Los muchachos que puedan hacer sus estudios, quieran hacer este bonito avión, lo pueden hacer de esta forma: un ventilador, un micrófono y corcho, cartón y listo, ¿verdad? Para hacer este bonito avión.